АллахӀан бу хастам. Говран шен тайпа хуьлу, цӀеначу цӀийнах шен схьаялар долуш. Цу тӀера муьлхачу тайпанах ю хьаьжжина хьалаболу цуьнан мах. Иштта хьо, хӀай бусулба стаг, хьо хьенехера кӀант хилар кхачаме дац хьуна. Иштта кхачаме дац хьуна хьан тайпа массара а лоруш гӀарадаьлла долу тайпа хиларх хьо наха лоруш дика стаг хила. Амма хьайн цӀена болу бух ларбарх ду хьуна дуьне а, эхарт а довзуш хьо кхетам болуш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Жехьлаллехь лераме дика хилларг бусулба динехь а дика хуьлу, цара Ӏилма Ӏамийча. Даиман дӀакхелхина болчу дайшах дозалла деш ма лела. Уггаре хьалха хьайн динах дозалла де, цул тӀаьхьа ахь айхьа динчуьнца». Цундела лерамечу нахана юккъахь цхьа меттиг йолуш, нахана пайде а волуш, яхь, майралла, доьналла, къонахалла йолуш хьо хила лууш валахь, уггаре хьалха хьайн дин ларде, хьайн сий ларде. Ахь хьаэца бух, гӀиллакх, нийсо а хьайна дитина долу дайша кара ца оьцуш, уггаре хьалха элчанера а, оцу элчан асхьабашкара а, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела реза хила асхьабашна а, цул тӀаьхьа ахь хьаэца хьайн дайша хьайна дитинарг. ТӀаккха хир ву хьуна хьо сийлахь лераме, тӀаккха хир ву хьуна хьо мехалла, тӀаккха хир ву хьуна хьо гондӀа дерг хуьйцучарех цхьаъ. Амма ца хилахь, нахана вазлуш ма лелалахь. Дерриге адам хьадаьлла ду хьуна цхьана дех, цхьана ненах. ХӀай нах, шу стагех, зудчух кхоьллина, къаьмнашка, тайпанашка декъна оха, вовше довзийта. АллахӀ Ӏалашдойла шу.